Marsip aprilillu ingerlanerani Sisimiormiut qimussiussisartut outfitterit marluk Marius Olsen aamma Ebbe Lennert qimusserlutik Sisimiuniit tunuliarput uteqqillutillu. Aqqut katillugu 1400 kilometerinik isorartussuseqartoq ingerlaarfigalugu. Marius Ebbelu immikkut qamuserlutik 15-inillu tamarmik qimmeqarlutik tunuliarput. Uanilu aallakaatitaminertik ilaannakusiorlugu oqaluttuarissavaat. Outfitterit marluk qimussernerat misiligutaavoq, siunertarineqarpormi takornariat kitaaniit Tunumut siunissami qimussiunneqartalissasut, tamannalu piviusunngortinnagu Sermersuakkut aqqutigineqarsinnaasoq misilinneqarpoq. Eqqarsaataavoq takornariat Kangerlussuarmiit Tunumi Isortumut ingerlanneqartassasut. Tassa siunertaq imaappoq siunissami Tunumiullu Sermersuup qeqqani tassa naapitalernissarput. Taavalu turistit ilaasugut paarlaallugit. Ja, taamaalilluta uagut uteqqiinnarluta Sisimiut turistit nassarlugit. Taava taakku uagut nassatagut nassaqqiinnarlugit Tunumut. Taamaalillutik turistit ingerlaannassapput. Qaqugu tamanna taava piviusunngortinniarneqartussaava tassami taamatut angallassisalernissaq? Tassa naatsorsuutigivarput appaguminngaanniit tamanna siullermeerluni pinissaa naatsorsuutigivarput. Sisimiuninngaanniit marsip pingajuanni aallarpugut. Taava Kangerlussuarmut ullup pingajussaani Kangerlussuarmut pivugut. Taava uninngariarluta marsip 10-ani Sermersuarminngaanniit tassa forsikringi taanna naatsorsuutigiussaagatsigu. Tassa 10-ani Sermersuarmut qaqivugut. Tassa taava ullut naaguna 26-ni Isortumut pivugut. Naatsorsorakku uanga tassa naatsorsorneq ajorpallaarsinnikingavallaanngilluinnarpoq. Eqqorsimavit? Eqqorsimavara. Kisianni tassa sila taanna soorunami nalunartarami. Avannersorsuusarluni. Taanna kinguarsaatigilaarparput. Saperngutsiarpugut sappuunngarnitsinni tassa avannersorsuusarami. Sunaaffa immaqa piteqqap avalequtarisimassavaa tamanna. Imaattoq naammattoorlagarput assut. Issittorujussuusarpoq. Angalaqatigiit marsip qulingani Kangerlussuarmiit Isortuliarlutik aallarput. Greenland Tourismillu pisortaanera Stig Rømer Winther Isortup tungaanut ilaasorineqarpoq. Greenland Tourisminngaanneersoq Stig Rømer Winther ilaasorivarput. Tassa misileeqataalluni tassa ilaavoq. Issisuusoq paasisimagunarpaa. Tassa sunakkut paasinnaavara. Qujanartumik aamma imaattoq piumassuseqartukulassuugami aamma sunakkut takutippaa arnini. Assorsuaq aamma nuannaarutigaarput taanna ilaasorisimagatsigit. Misiliinerput iluatsitut oqaatigisinnaavarput. Tassa imaappoq. Tassa nuannaarutigaarput soorunami itivikkatsigu. Taavalu aamma utersinnaallugu. Tassuunakkut nalilersinnaavarput. Qanoq ajornartigissusia taavalu oqarsinnaalerluta imaak ajornartigivoq, imaluunniit ajornanngitsigivoq. Ajornartorsuartut oqaatiginngilara oqortunik atisaqassagaanni. Taama oqarsinnaavunga naatsumik. Marsip qaammataani Sermersuaq issittorsuusarmat angalanermi oqorsaatit pitsaasut atorneqartariaqarput. Atortussallu naammattut nassarneqartariaqarlutik. Aqqutaatalu ilungersuanarsinnaanera sillimaffigisariaqarpoq. Taakku quppat Ajornartorsiutaanerup kingusippallaartumik aallaraanni. Tassa imaappoq. Soorlu qanittukkut manngoqqammerpoq. Manngutsillugu tamakku qupparsuit ulorianakuutut oqaasigineqarsinnaapput. Ila tasinngortanngortiterlutillu. Sermersuup killingani pilersaramik. Kisianni soorlu marsikkunni ajornartorsiutaanngivipput. Kisianni soorunami aqqulluttukulassuuvoq aallaqqaataa, uagut tungerput. Kisianni tunut tungaa aqqutigissorsuuvoq qaqeriaa taamaarsi. Aqqulluttarsimassappat soorlu tamakku quppaanerusut pissutaaneruppat tassami imaluunniit tassa maniilakululluni. Naamik tassa tamakku quppat avataaniittut pissutaapput. Aamma soorunami qeqqani qupparsuaqarpoq. Aamma nalunngisassami sumiittunik. Tamakku aasaanerusukkut ajornartorsiutaanerusarsimagunarput. Assut ilungersornerpoq, assut ilungersornertorujussuuvoq. Uanga arfinileriarlunga qanoq ulikarpappu. Qamutit uppipput, napariassakkalu napillugullu siulleq. Kisianni ullutuaannaq siulleq 20 kilometer nikippugut ulloq siulleq. Assut tassami ilungersorluni ila. Qaangerparput. Sinnera kisianni ajunngilaq. Napisooravimmi taava soorunami immaqa sillimmateqarsimassaatit atortussannik. Soorlu sakkoqarlutit tassa imaluunniit suu qanoq. Aaqqippagut, aaqqiinnarpagut, apparlugit. Uanga takinarsimagakku napariassakka qujanartumik. Apparatsigit aaqqipput. Mikininnguaq. Taannami akornutaanngilaq. Joo. Tassami ingerlaniarluni. Joo. Ullormut isumaqatigiikkatta 50 kilometer immaqa nikittarnerlu ullormut. Kisianni ilaanni anguajattarpagut ilaannilu angunagu ilaanni susinnerlugu. Kisianni tassa ullaaralaakkut makittarpugut sisamanut. Tamakku sisamanut qassinik aallartarnerput immaqa arfineq-marluk eqqaani. Kingusinaartuulerluta misigigaangatta oqartariaqartarpugut ullaakkut makissaagut sisamanut. Taava taamaalilluta taanna piffissaq angunngitsoorsimasarput anguniartarlugu taamaalillugu. Aamma taamaaliunngikkutta kinguartussaassagatta. Taarsisarami unnukkut arfernup ila aallaqqaataani arfernup missaani taarsisarpoq aallaqqaammut. Soorunami qaammariartorpoq, marluk imaattoq tassami. Ilutigimmagu ilaannikkut arfineq-marlunut unittarpugut. Taavalu ingasammik utimut taanna qaamaneq atorluartorujussuuarput. Taamaappoq. Tassa kisianni pitsaanerusoq soorunami ullaakkut. Taanna imaattoq, piffissaq. Imaattornissaa. Tassami angunissaa. Tamatta peqarpugut immikkut taavalu pujorsiuteqarluta. Tassa tooraangakku orniffissarput oqareertarpoq pujorsiut qassimik inississaneriga. Taavalu qassit kilometeriunersoq tassa. Nalunanngitsut taakkua assut pitsaapput. Batterit kisimik eqqaassanngikkakkaanni tassami timi iluani ikiinnarlugu. Alakkallattaaginnartarparput sumut killinnerlugu. Pitsassuupput. Allequtaqarluarpugut tuttut amiinik. Taavalu allanik aamma allequtaqarluta. Naamik. Aamma singupugut iluameersuugamik, 60 grader tunga, 50, 60 grader tungaanneertuugamik oqorluarlutik. Taava kissarsuutigut imaattoq benzinatorput. Tamatta peqarpugut kissarsuutinik taavalu qullersuaq. Aamma benzinatorput. Kisianni issimmat aamma benzina taanna kukunniarnera aamma ajornarsigaluarpoq. Jaa. Issilluni. Issimmat. Aap. Jaa, tassa kukunnialuusaarlugu aatsaat. Suu, nillertikkami tassa aamma taamaaligaluarpoq. Spritsilertarparput. Spritsilerlugu. Kisianni sunaaffa aamma silaannaq taanna apeqqutaasarsimasoq ila ammarternerullugit silaanni isaaneruleraangat ikummassisarpoq. Tassa taanna aamma sissuertariaqarpoq. Angalaqatigiit qimmiisa nerisassaat sioqqutsilluni timmisartumik sermersuup qeqqanut assartorneqarsimapput, aqqullu taama takitigisoq ingerlaarfiummat qimmit tamanna soorunami saniguallaatigaat. Taatsuumukaassipput ipparput qimineriassaanik taavalu allaqqaataanut uunga. Taava taakkua usiliukkatsigit, tassami naammapput taatsuuminngaanniit taakkua sillimmatigut nassarpagut. Taavalu inissiisarluta GPS-imi tuuinnarlugu uaniipput taava napasulerlugit. Taamaalilluni assorsuaq iluarpoq. Ila tassami. Tassami utimut qimineriassaat taakku iliorarlugit. Nassaratsigit tunumut useqalaarpugut soorunami aallaqqaammut. Aamma kinernilaarami issilluni pigami. Pigami tassa oqiliartorusaarluta tunumut apuukkiartorpoq. 50 kilometerikkaarlugu ilioratsigit qimineriassaat. Taanna eqqaassanngikkaanni saperngunerput. Tassa imaappoq Tunuminngaanniit ullut arfineq-marluk. Ila taamaappoq. Ullut arfineq-marluk sapernnguffigivagut. Tassa piteqqamik tassa tunngaveqartuarami apussuarmillu. Taakku kinguartuurutigaagut ullunik pingasunik sisamanik. Tassa imaappoq. Ullaakkut aallartariaqartarpugut sisamanut. Tamanna kinguartuurnerput imaattorniarsaralugu. Anguniarsaralugu tassami. Piffissaq, tassami kinguartuurfipput. Qanoq oqassaagut. Angoqqinniarlugu. Qimineriassaat aamma taakkua anguniarsarisaratsigu. Suutaarunnikuugatta. Tassa tullissat angoriarlugit ingerlaqqittaratta. Assut ingerlaniarsaralugu. Qiminerisassaat tassa aqqutaaniitereersimavasi taamatut. Suu. Tassa utimut. Iliorarpugut Tunumukaratta ila. 50 kilometerikkaarlugu iliorarpugut. Taava utimut aqqusaartuinnartussaallugit. Kisianni angunngitsoorattaaratsigu tassa sila peqqutaalluni apullu. Kisianni taakku ullut arfineq-marluk qaangiutereermata tassa angullattaalerpugut aatsaat. Tassa ajunngitsumillu aallarlugu. Tunumut qimussernissaq pilersaarutaalermat Mariusip ippi ilassarsiarisimavaa allat aperisaraluaramigit nangaanngikkunik piffissaqarpiarsimannginnamik. Apereqqaarama siullermik qamutit uku. Assianik sanaqqummaga sanavugut qamutit. Tassa angisuujussaamik. Tassanaraarlugu, tassanaraarlugu. Qanoq oqassaanga. Tassa naatsorsuutigaarput ullut 14 imaassinnaavoq sapaatip akunneri pingasut atussallugit. Tamakkua qimmineriassaat isumagereersaat panertut allallu tamakkua. Isumarput uniutinnginnerpoq. Qujanartumik ippi akuersigami tassa allat aperinnittaraluarama. Nangaallutillu pigamik tassa eqqarsarpunga. Ippi aperiniarlugu qujanartumik akuersimmat assorujorujussuaq. Nuannarisimavara ila tassuuna takutimmagu sapiissutsi ila assorsuarlu. Angalaqatigiilluarsimavugut assut nuannersumik angalaqatigiippugut. Qasusuitsuusariaqarpoq timikkut. Taamaappoq. Aamma tassa peqqissuusariaqarpoq isumaqarpunga taama sivissagaanni. Tassami qamuuna nukittuusuararpoq. Suu. Taamatut angalaniarani. Taama piartorujuuvoq. Tassa taama qujanartumik ippi nukittulluni pigami, taamaalilluni sivikinitsinni assorsuaq iluatsitsinitsinni imaattoq. Aapparisimanngikkaloorput immaqa. Taama iluatsitsisimanangajanngikkaluarpoq. Angalaqatigiit Tunumi isortoq tikikkiartuleramikku silagissiorpallaarsimanngikkaluarlutik isortumut apuulluarsimapput, sermersuullu qaava qatsissumiimmat silaannaata allaanerunera malugisimalluarsimavaat. 2700 oqarunarpoq. Taanna tikissimagipput. 2700. Suu, malunnartorujussuuvoq. Soorlu ilungersulaaraangatta anersaartortarpugut. Qanoq? Soorlu qasulluta. Soorlu qasunarnerulluni. Suu, tassa imaappoq. Tassa saniornitsinnut taanna pissutaasimanguatsiarpoq aamma. Maluginngisatsinnik imaattorsinera taanna. Maassoqarnermut. Tassa soorlu nivaleraangatta soorlu ullakkut. Allaanngilaq qasusorujussuulluta immaqa kissarneqalaarluni taamatut. Allassaq silaannaap taanna imaattuani peqquteqarsimavoq. Ersinngitsuaannangajakkami. Tassa tasamunga piartuleratta. Taatsiinnseqilaaq takunngitsuuissimavarput. Taavalu imaat anorlersorsuusoq, tassa imaat isortumut piartorsimavugut ersinngitsorsuaq. Taava tasamunga sisuvugut, tassami appariartorpugut. Nalunnavissorsuarmik. Taanna taseq aqqarfigatsigu nalunngilarput isortuminngaanniit 3-4 kilometerinnanngorlugu. Kisiannili illinernik takunnginnatta immaqa piteraqqammersimariarami illinernik ersitsoqannginnami. Taava eqqoriarlugu immaqa imaassaaq sunaaffami aqqutaasigut ajunngitsukkut ingerlasimagaluarluta. Kisianni taanna aqqutissarput kingulleq sikoqannginnami sunaaffa piteqqap tamaat sequmissimagaa. Tassa aatsaat aqaguani paasivarput tassami. Qimussertoqarsimariarami immaqa alakkartersimalluta sunaaffa. Tassa paasigatsigu taakku illerneq atuaannarlugit. Isumaqarluta aqissiliartorlugit tappavunga qaqqamukarsimasoq. Tassa atuaannarlugit tappavunga. Sunaaffami isortumut. Tassa. Taamaattumik nassaarivarput. Tassa pujorami. Taanna ulloq tikiffipput pujorpoq. Taanna nunap assingani isortoq nunavimmut titartagaalluni sunaaffa qeqertamiittoq. Tassami aanami ineerarsuaq kisianni immaqa 10 meteri missaani aana isortumut. Angalaqatigiit isortumi uninngareerlutik kitaanut uteqqipput, tamatumuunali aallaqqaarnermi kingornatigut silapilussiuleraluarsimapput utiinnarnissamillu eqqarsaateqartaleraluarlutik. Silagisseqqeriarmalli ingerlaqqipput ajoratillu kitaanut peqqinnertik soorunami nuannaarutigaat. Soorunami eqqarsaaterpassuit imaattortarpagut, atortarpagut, ila soorlu tappavunga tunuup pilereerluni soorunami nuna qimataq tassami. Eqqarsaatiginngitsoq soorunami ajorpoq. Ilaquttallu ingasammik tamakkua. Imaappoq. Ippiillimmi. Assut eqqarsaatigaara, assut qanoq eqqarsarnartorujussuuvoq. Igammik aputisiugatta sapaatip akunnera. Assut eqqarsartorujussuuvoq utissanerluta. Suut tamarmi nunguttutut pileriarmat assut ajornartuulaaraluarpugut. Aputeqarpallaaleraluarluni aajuna. Tassa muumik killil. Ullormi ilaanni 8 kilometer nikittaratsigu. 50 kilometertussaagaluarluta ajornartuulaaraluarpugut sapaatip akunnera. Tassani imaakkami isortuminngaanniit uteratta. Tassa qaqereerlugu sermut pereerluta. Paasigatsigu apisimasorujussuusoq maanga killilluta. Qimmigut naluusaannarluta. Qujanartumik tunumiutut tamatumuuna siulerissillugit qimmigut. Tassa annaqami aallarpugut. 8 kilometerimik ingerlasimavarput. Taava unereerluta anorlilerami. Sunaaffa taava piteralersoq. Piterarsuaq. Anorersuaq. Tassa. Tassa qimmigut maalarpalunneriliuk kisimi tassa. Tujormillutik. Tassa ullut marluk, ullut pingajussaanni aput tamaaviat tamaat tingissimava. Tassa manngertuinnanngorlugu qimusserfissanngoqqillugu. Ingerlaqqissinnaagaluarluta qujanartumik. Aqqutigissilluni. Aqqutigissilluni. Aap. Tanngassimalaarnartorujussuuvoq ilumoorpoq. Tamanna miserratigisinnaanngilarput. Tassa imaappoq. 2000-imi siullerpaallutta itivittuuvugut ila. Taavalu aatsaat siusitsigisumik immaqa taamak itivittoqarpoq. Itivittoqarsimavoq. Tassa upernarlualernerani itivinnerusaraluarpoq immaqa kiatsilaalereersoq. Suu, tassa aatsaavissuaq. Taavalu uterlugulu aatsaat immaqa aamma taamaalisoqarluni. Allat tappavunga qimmitit immaqa iginnartarsimavaat naluara. Kisianni uagut soorunami oqquppagut tamaasa. Tassa taamaalluinnartoq assorsuaq nuannaarutigivarput. Itivissinnaagatsigu assorsuaq nuannersimasoq ajortumeerata. Aamma aana maluginiagassaq. Taama sivisimi qimussernikuulluni. Tassa sinilerlutalu, siniliinnaavilluta aappaa juortorluni tassa ilaannikkut ataatsikkuisuaq juortorluta ilertorluta aallartittarpoq innaannavilluta. Tassa imaappoq. Immaqa qasusimanermik rupianik. Tassa qimagukkiartorpoq taanna. Malunnartumik. Ila qasunaannangajalluni allaat sinilerluni. Tassa taama. Sinattu, aperigaanni suna imaattorpiuk qimussertunga. Aamma qimussinnaavipput. Ataatsit tassa assigiimmik sinnattortarsimavugut aallaqqaammut. Tassa imaappoq. Tassami isummatigut tuaviortorujussuugaluarluta. Immaqalu ullumikkut angunngitsoorsimallugu taanna anguniagarput taamatut. Tassa taamaappoq aallaqqaammut kisianni qaangilerunarpoq uallaqqileriaratta immaqa. Marius Olsenip Ebe Lennartillu tunuliarnerat iluatsilluarpoq takornarianillu qimussiussisalernissamut pilersaarutit ingerlateqqinneqarsinnaalerput. Siullermilli tunumiut oqaloqatigineqaqqaassapput nunarsuarmi takornariartitsiviit issinnersaat immaqalu kiserliornarnersaat piviusunngortinniassallugu. Uagut piareerluni uagut tassa qimussiussisalernissamut taama. Tassa tunumiut ataatsimeeqatigiussaavugut ungasinngitsumi. Taavalu tassa GT-minngaanneersut ilagalugit. Tassa ikiorumalluta oqarnikuupput. Aamma pisariaqarami imarpiannginnitsigit qanoq iliornissarput. Soorunami nalunngigaluarparput kisianni tamatta. Kisianni tassa tamatumunnga taava sermersuup qeqqanukaatitassavasi. Tassa aalajanginngilarput sumoqpiaassasoq. Aap, aap. Taatsu immaqa taatsu qimmutingaatsiarlu eqqarsaatigisariaqaratsigu tunumiut una immaqa takussavarput qanoq oqaloqatigeqqaartariaqarpugut taakkua taassuma aalajangernissaanut. Ippi aamma taava illit tassa taamatut piareersimavit? Suu. Tassa misileriarakku tullissaanut ila una misiliinerugamik atortussagut tassa taagulereerpagut ilaa soorlu tullissaanut suaviataasimasut paasigatsigit.